alveg ég ekki vita að þú náttúrulega vita það að þetta erfiður leikur svona fyrirfram lítur að vera sáttur með tvö stig. Já, mjög. Þetta sama tökkan, þetta náttúrulega allt bara jafna leikir og erfiður leikir. Ég var rosalega ánægður með fyrirhálfleikinn, alveg að stærstum hluta. En ósækja átti að vera aðeins meira yfir í fyrirhálfleik. Seinni hálfleiknum þá hérna það sem IBF að fara klókar koma með að taka DN út og hérna ég verð bara að taka það á mig. Við höfum nánast ekkert farið í það til þess að losa hana og annars líkt, þannig að við lentum bullandi á andra og eins og sóknarleikurinn var nú hérna skynsamur og fínn í fyrirhálfleik þá var hann með í sækinn og hnoð og stress í seinni hálfleik. Svona eftir svona það sem jafnir og tölum í svona rétt byrjun leiks bara þá takið þið fórustu mikið og haldið þið nánast í loka kannski einhver verðikerfið eða eitthvað eða? Nei, sko, við hérna ástæðan fyrir að við erum fremur yfir í hálfleikinn ekki 5-6 er að við svona brjótum okkur eitthvað aðeins út og förum að reyna eitthvað hérna annað heldur en það sem var að ganga og Jenny kom hann inn í hirti 3-4 hringa á bolta og allt einu var þetta svona orðin meiri leikur en þetta leit út fyrir að vera og svo í seinna hálfleik þá bara á baráttunni vinnum við svona auka bolta og svona fengum hérna 3-4 bara grísa mörk sem að vega mjög þungt í svona jöfnum leik sem hann var. Var þetta aldrei orðin stressaður að þið myndu minga þetta niður í eitt mark eða eitthvað? Jú, þetta maður það alltaf og hérna, þetta var svona, runni var með þeim og þær voru að keyra vel í baki á okkur og við vorum ekki að finna lausnir frammi og við vorum hérna búin að láta þær slíta okkur fullmikið sundur varnalega, þannig að auðvitað var ég gjörg og við erum að taka dæmót og við settum eitthvað í gang og það gekk ekki en þetta var svona, það var orðið tölver þrótabúarna tímabili en það eru stelpurnar sem að dróðu til land með því að gefast ekki upp og halda frá baráttunni en þess vegna fengum við hérna 2-3 óttir mörg og enga síður þá fannst mér líka að við fengum bækifæri vinnum góða bolta við vorum hérna ekki að taka alveg nægilega réttar ákvara við skorum hérna sig í markið við völlin þar sem þarf að spila 7-6 nánast allan lengi það svona, svíður svona Mikilvægt hjá líka Ástu Bender, hún tekur já, 2-3 víti í seinni hálfleiknum bara. Já, hún hélt okkur hérna rosalega vel inn í leiknum hana í seinni, sko. Hún var mjög góð í fyrri hálfleiknum og svo kom svona smá kafli sem að við vorum ekki nægilega í hálfbenni nægilega mikið. Þannig að náttúrulega víti frá markmanni er alltaf hérna guðs ígildi, það er ljóst. Nú ertu alltaf komið á fullt bara og hérna Ertu sæmilega sáttur bara, svona við spila mörgur liðsins, hvernig þið bera? Já, ég hérna, mér finnst vera margt í okkar tíðisum, mér finnst varnarleikurinn og baslan bara fín. Það eru nánast ekki hrafnir í dag, við þurfum að fá það aðeins betur inn, eins og það var nú alveg breiðilegt síðast. Og við erum svona undirbúinn stempunni, þetta er búið að vera með þessi 4-5 nýja leikmenn, þá erum við svolítið sveiflukenndar. Það er bara eitthvað sem við lögum hægt á það.